Рибах лаьцна дийца боху кхо. Риба, иза массарна хууш ду и хьарам хилар. Дала Къуръан чохь аьлла: «أحل الله البيع». Дала йохк-эцар хьанал йина, «وحرم الربا». Амма риба хьарам дина. ТӀаккха кхечу аятехь аьлла Дала: «فأذنوا بحرب من الله». ДӀахоуьйла шуна, Делера догӀу тӀом бу шуна. Ши хӀума ду Дала тӀом кхайкхийна. Риба лелош болу нах буй, царна Дала тӀом кхайкхийна. Юха Делан гергара нах буй, царна новкъа лелош болу нах буй, царна цатам беш болу нах буй, царна а Дала тӀом кхайкхийна. Хьадисехь деана: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», аьлла. Шен цхьа вели вуй, дика лай вуй шен, оцу дикачу лайна новкъа йина волу стаг вуй, оццунна ша дӀакхайкхо боху Дала тӀом. Ибн Ӏаббаса аьлла, къематдийнахь эр ду боху цаьрга: «Хьаэца хьайн герз, АллахӀ ву хьоьца тӀом бан гӀерташ», аьлла. Ибн Ӏаббаса деана ду и. ЧӀогӀа ду иза. Кхечу хьадисехь муха деана: «اجتنبوا السبع الموبقات». ВорхӀ хӀуманах ларлолаш. Гена довлалаш оцу ворхӀ хӀуманна, хӀаллаквеш хила долу ворхӀ хӀума ду и. ХӀаллаквеш хила долу ворхӀ хӀуманах гена довлалаш. Царна юкъахь цхьаъ ду أكل الربا, риба леладар. Вай Дала лардойла цунах. Ахьа хьуна хаьий, оцу рибал кхин а чӀогӀа риба дуй? Дера ду. ЛадогӀалахь. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من أربى الربا». Рибал чӀогӀа риба ду хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун ду? «في عرض المسلم بغير حق». Рибал чӀогӀа риба ду хьуна бусалба стеган сий дайар. Цхьа а бакъо йоцуш. Иза риба дуй, цул а чӀогӀа доккха риба ду хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам.